بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Ay atmaten, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. D timlilit tis sebɛa di ccerḥ kitab إيضاح المسالك إلى قواعد الإمام مالك للإمام أحمد بن يحيى الونشريسي، i yemmuten deg useggas n 914 lilhijra. Lqaɛida n wass-agi, lqaɛida tis setta di lkitab. Ad d-fehmeɣ tamsalt-agi, ad t-id-sfehmeɣ. Di tlata tmajalis-agi iɛeddan, nefka-d القواعد الفقهية الكبرى المرجعية, ad nettuɣal ar ɣur-sent. Mbeɛd, ad nebdu ad nkemmel lqawaɛid akken i d-usant di lkitab إيضاح المسالك. D acu lfayda imi nexdem hamic n lḥalaqat i d-ittmeslayen f القواعد الكبرى؟ Llan hadafan. Lhadaf amezwaru, tigad-agi قواعد كبرى مرجعية, ad nettuɣal ar ɣur-sent. Ad d-fkeɣ amedya, ad d-fkeɣ mital. Ma d-nini matalan قاعدة اليقين لا يزول بالشك. قاعدة، قاعدة كبرى. اليقين لا يزول إلا بيقين مثله. D القاعدة الذهبية. Ama di lɛibadat, ama di lmuɛamalat. Di lɛibadat, smektiɣ, yiwen yuɣ luḍu, yuɣ luḍu, dayen. Biyaqin, yessuri belli yuɣ luḍu, xlaṣ. Ur ilaq ara ad yeǧǧ tawwurt i ccekk, i lweswas. Mulac lɛibada-ines ad tefsed. Lidalik, ad s-tiniḍ i yiman-ik, nekkini sɛiɣ luḍu, sɛiɣ luḍu. Siwa ma yusa-d yaqin. اليقين لا يزول إلا بيقين. Ma yella انتقض الوضوء, tefra. Di Remḍan, tuẓameḍ, tuẓameḍ. Dayen. Mačči deg wass, deg uzal, ad ikumaṣi ccekk ad ikcem lmexx-ik. Waqila lmakla-nni ččiɣ tuli-d, waqila ifelfel-nni ččiɣ di ṣṣḥur yettali yettader, waqila, waqila. Ad tkecmeḍ di waqila, am akken k-d-nniɣ yiwen wass, yiwen aggur Remḍan 30, iɛawed i 20. Yeɛni deux tiers. 10 selken, 20 à refaire. U 20-nni umi iɛawed, daɣ ur ffiɣen ara s lehna. Daɣ yettcukku deg-sen. Mačči akka. Ṣafi ad d-asent lqawaɛid-agi, تضبط المسألة العبادات كلها. Ad tafeḍ yiwen iḥuǧǧ-d, baɛd 5 snin, ikcem-it ccekk. Waqila ur xdimeɣ ara sebɛa acwaṭ. Ih, daɣ waqila. Waqila ur xdimeɣ ara nniya عند الميقات. Parce que nekk ruḥeɣ par avion, lmiqat atan ukessar, tɛedda l'avion, teɛjel, ṣafi, lmiqat iruḥ-iyi. U netta normalement ilaq الإحرام من الميقات. العبادات كلها, di zzakat, yessufeɣ leɛcur. Dayen, ixdem taḥanut-ines, la marchandise, sselɛa, ixdem l'inventaire, ixdem leḥsab-is. C'est bon, c'est bon, yessufeɣ 2,5%, 2,5%, tefra. Awa, ad yeqqim cehṛen, waqila leɛcur-nni-inu xuṣṣen. Ad iruḥ ad iɛiwed, iɛiwed, xaṭi. Tagi lqaɛida, ay atmaten, deg-s تضبط العبادات, wagi d lfayda. Lfayda tis snat d ddwa, d ddwa ḥellu. Ima nruḥ lmuɛamalat, kif kif lqaɛida-agi tuṭabbeq di lmuɛamalat. Ad d-nini, matalan, immut yiwen, immut yiwen. Asmi yemmut, ad d-asen wigad yettidiren, ad cukken daɣ. Waqil ur iɛeccer ara, waqil ur ixdim ara, waqil, ad iqqim kan di waqila, di waqila. Xlaṣ, الأصل براءة الذمة. الأصل براءة الذمة. Iruḥ zeddig ar bab-is, ar Sidi Ṛebbi, ula fi raklas. Ur ilaq ara nekcem di lanfaq-agi n ccek. Ad d-yas yiwen, ad s-yini wayeḍ, ttalaseɣ-as idrimen. Ad s-nini, la. البراءة الأصلية ثابتة بيقين. ولكن هذا اليقين لا يزول إلا بيقين، واليقين يكمن في الدليل عملا بقواعد الاستصحاب، استصحاب البراءة الأصلية. الأصل الإنسان بريء، innocent، بريء، البراءة الأصلية. Ulac wara yettahmen wayeḍ s ccek, xaṭi. Ilaq lyaqin. Ulac lyaqin, الأصل براءة الذمة. Ulac, xaṭer ma yiwen ittahem, ad ittahem, ad ixreb akk ddeɛwa. Matalan, ad teḍru deg uxxam, neɣ di ccarika, neɣ yiwen ad iwali acu txuṣṣ tɣawsa, dɣa ad ittcukku. Iruḥ kullec mbeɛd. Lḥayat akk truḥ akk. Lḥayat akk truḥ. Muckila, tcukkeḍ di 10, 20, 30. Xlaṣ, ad k-ǧǧen medden, acu-t umexluq-agi icukk akk di ddunit? Xaṭi, diri, qesdeɣ ayɣer d-nniɣ lqaɛida-agi, axaṭer aṭas n lehmum, atan tura d-kecmeɣ di lfaḍa l-axer. Aṭas n lmacakil i yeḍran yir yemdanen, سببها عدم إعمال هذه القاعدة، قاعدة اليقين. Yakk lqawaɛid akk i d-necreḥ, bla ma nɛawed-asent, tigad-nni قواعد فقهية كبرى, ad nettuɣal ar ɣur-sent. عند اللزوم, tagi d lfayda tamezwarut. Lfayda tis snat, Limam Lwancarisi ixdem-d aṭas قواعد فرعية. Mi nejmeɛ مجموعة قواعد, ad d-nini tigad kecment da. Matalan, قاعدة اليقين لا يزول بالشك إلا بيقين مثله. Ad naf مجموعة قواعد i tkecment deg-s. Ad neṭṭef قاعدة العرف، العادة محكمة, nehḍer-d fell-as. العادة محكمة. Ad naweḍ s القواعد. المعروف عرفا كالمشروط شرطا، المعروف عرفا كالمشروط شرعا، إلى آخره. Ad neṭṭef قاعدة الضرورة، الضرورة تبيح المحظورات. كيف كيف، قاعدة من القواعد الكبرى. Aṭas n lqawaɛid i d-yusan فرعية، قاعدة الضرر يزال ولكن لا يزال بمثله، قاعدة الحاجة تنزل منزلة الضرورة. Ad uɣalent deg wallaɣ-ik, banent am ttejra, semḥet-iyi, ttejra tesɛa lǧedra. الشجرة لها جذر، وبعدين عندها فروع، عندها أغصان، tesɛa lfuruɛ. Mbeɛd kul ɣuṣn yesɛa iferrawen, yesɛa إلى آخره. Ad tcerweḍ, ur tcerweḍ ara yiwet n tikkelt akk azemmur, walakin akka, kul kafur ka yeṭṭfeḍ weḥd-s, ad t-id-tcerweḍ weḥd-s, walakin wagi ينتمي إلى غصن، والغصن ينتمي إلى جذر، وهكذا. كيف كيف. Tura nkemmel القاعدة السادسة ترتيبا di kitab Lwancarisi. Yenna-d: العلة إذا زالت هل يزول الحكم بزوالها أم لا؟ Nniɣ-awen Lwancarisi yexdem طريقة استفهام. معظم القواعد يخدم-itent بطريقة استفهامية، استفسارية، سؤال. Netta yezmer ad d-yini مباشرة, ad d-yini: الحكم متعلق بالعلة وجودا وعدما. Yezmer ad tafem lqaɛida akka ad tt-id-iniɣ tura: الحكم يتعلق بالعلة وجودا وعدما. يعني إذا وجدت العلة وجد معها الحكم، إذا زالت العلة رفع الحكم. Ha-t-an daɣ tagi ṣṣyaɣa taniya. Netta yefka-tt-id في شكل السؤال، طرح سؤال. Yenna-d: العلة إذا زالت هل يزول الحكم بزوالها أم لا؟ فأجاب، iǧaweb-d بالتفصيل belli الحكم متعلق بالعلة. لماذا؟ لأن العلة معرفة بالحكم. Lfuqaha qqaren awal-agi: العلة معرفة بالحكم. Izmer daɣ ad s-nefk ttaɛrif wayeḍ awseɛ: العلة وصف ظاهر منضبط مناسب متعدي. مناسب للحكم ومتعدي، يقبل أن يتعدى إلى الغير، لا يمكن أن يكون قاصرا. فإذا كانت العلة قاصرة، إذا كان الوصف قاصرا، لا يمكن أن يطلق عليه وصف العلة. العلة من شروطها أن يكون هذا الوصف اللصيق بها متعديا إلى الغير. بالمثال يتضح المقال. Llan wigad s-iqqaren الباعث. الباعث. فقهاء القانون, xaṭer llan فقهاء الشريعة, llan فقهاء القانون. فقهاء القانون semman-as الباعث. يميزوا بين الباعث والسبب والغاية وكل هذه المصطلحات. Tura, ad d-fkeɣ lmital. Lukan ad d-nini فلان، هل يجوز له قصر الصلاة وجمع الصلاة؟ أما الجمع وحده neɣ الجمع والقصر. نقول الجمع والقصر لا يجتمعان إلا بعلة السفر. Xaṭer yella wanda الجمع بلا قصر، yella wanda الجمع مع القصر، yella wanda القصر بلا جمع. Tlata iḥtimalat i yellan. Ad safren imsufar. Yella win ara ijemɛen u ad iqṣer. Nniɣ-d imsufar, ilaq ad yili مسافر. Matalan, yiwen iffeɣ syagi, si Tirsatin, si Ɛẓazga, iffeɣ kan, dagi i yezdeɣ, iffeɣ kan yiweḍ ɣer Friḥa, neɣ deg ubrid ɣer Tizi Uzzu, yedden-as ṭṭhur deg ubrid. Xlaṣ. Yezmer ad yeḥbes, ad iruḥ ad iẓẓal rkeɛtin n ṭṭhur, rkeɛtin n lɛaṣer. جمعا وقصرا. Ad tent-isdukkel, يجمعهم. وبالقصر، yeɛni ṭṭhur tesɛa rebɛa, ad iẓẓal kan snat, lɛaṣer tesɛa rebɛa, ad iẓẓal kan snat. يستفيد من الحكم الشرعي، yebda ssafar. Lmuhim, yeffeɣ si lḥuma anda yezdeɣ. Yeffeɣ si lḥuma neɣ si taddart anda yezdeɣ. Nemsefham? Axaṭer yenwa mačči ad iruḥ ar Tizi Wezzu. La, ixdem nniya d amsafer, ad yinig aqal 80 kilumitr. Fkiɣ-d 80 عند التحقيق. Ila wanda tafem 83 la 85, ولكن الحد المتفق عليه 80 كيلومتر. Ṣafi, amsafer-agi yesɛa nniya, tis snat, yeffeɣ taddart-is, yesɛa mbeɛd les faveurs, yesɛa-tent, yefka-yas-tent ccṛeɛ. Netta iḍebber aqerru-s. Ya imma dagi kan di Friḥa ad iẓẓal snat n ṭṭhur qaṣren, 2 lɛaṣer qaṣren, ad d-isdukkel lɛaṣer ɣer ṭṭhur. Ad tent-ijmeɛ, yekfa. Balak wayeḍ am netta, ad k-yini nekkini xaṭi. Nekkini ad tent-wexxreɣ. Ad xedmeɣ leḥsab-iw, ad awḍeɣ Lezzayer leǧwayeh n 4:30, 5. Ad iwexxer ṭṭhur-nni, ad tt-yerr ɣer lɛaṣer, lweqt lɛaṣer. حتى الوقت الاختياري أو نهاية الوقت الاختياري للعصر. Akka i t-isuɛed lḥal. Akka i t-isuɛed lḥal. Imma yesɛa rendez-vous, yesɛa ccɣel, yesɛa ayen yesɛa. D ccɣel-is. Neɣ akken nekk mačči s luḍu i lliɣ, ulamek ara ggariɣ, ad iruḥ lweqt ukada, ad awḍeɣ ɣer din, ad tweḍḍiɣ, ad ẓalleɣ. Ayɣer d-nniɣ awal-agi? Bac ur yettili ara linkar. Ur yettili ara gar imsufar, ayɣer, ayɣer, tixer i wayɣer. Xaṭer tagi d aɣbel nniḍen. Ad tafeḍ yiwen yesɛa yiwet n tmussni, bessif, xedmet akka, mačči akka. Ccṛeɛ yessewseɛ, لا نضيق واسعا. Ayen illan yewseɛ, ad t-neǧǧ yewseɛ. D ccṛeɛ. Ṣafi, keččini teẓẓulleḍ ṭṭhur d lɛaṣer dagi, nwa ameddakel-ik yeǧǧa-tent almi yewweḍ ɣer din, d'accord? Isdukkel-itent, ṭṭhur snat, lɛaṣer snat, isem-is جمع تأخير قصرا. جمعا وقصرا. Rnu-yas ṣṣifat n ttaxir. Ameddakel wis tlata, mamek i yexdem? Iẓẓul rkaɛtin قصرا n ṭṭhur في وقتها. Lɛaṣer yeǧǧa-t almi yewweḍ ɣer Lezzayer, iẓẓul rkaɛtin lɛaṣer. Tagi tǧuz. Wayeḍ nniḍen, wis rebɛa, ken di rebɛa, wis rebɛa, ad k-yini nekkini, non. Nekk ṭṭhur ad t-ẓẓalleɣ complet, rebɛa rkaɛat. Lɛaṣer ad t-ẓẓalleɣ di lweqt-is complet. Ɛadi, iǧuz yakk. D acu, wigad-nni i yewwin rruxṣa afḍal. Win i yewwin rruxṣa afḍal. Xaṭer lḥadit yenna-d: إن الله يحب أن تؤتى رخصه كما يحب أن تؤتى عزائمه. Ṛebbi yefka-d une faveur, ruxṣa. Ṛebbi iḥemmel ad teṭṭfeḍ. Hata. Madam iḥemmel, xdem ayen iḥemmel Ṛebbi u xlaṣ. Ad tefruḍ weḥd-k. Merrat, merrat, ur tebɣiḍ ara, ur tebɣiḍ ara. لست آثما. Walakin tagi qqaren-as خلاف الأولى. Ama d abik lukan txedmeḍ lqeṣr. D aya kan. Eǧǧ-itt kan deg umkan-is. خلاف الأولى. يعني الأولى أن تأخذ بالرخص. كونك لم تأخذ فقد خالفت الأولى. D aya. Ad s-tefkeḍ lmizan-is swa swa. Nemsefham? Wagi, tagi d ما علة هذا الحكم؟ Ayen umi teslam akka yakk. D acu d ssebba? ما هو الباعث؟ Ayɣer ccṛeɛ yefka-yawen les faveurs-agi? Ayɣer? Wagi la question, wagi d ssual. بسبب السفر. Aya. لعلة السفر. لعلة السفر. Ṣafi, ssabab ssafar. Mačči d ɛeggu. Ala. D-qqar ara ɛeggu. Mačči d ɛeggu. Mačči d ayen nniḍen. Ssafar. Ssafar, wagi وصف, wagi يصلح أن يكون علة. Yeṣleḥ. Ayɣer? لأنه وصف، السفر، ظاهر، d ayen d-ibanen. Yessufer, ad yinig, zid. ظاهر منضبط. علاش منضبط؟ لأنه له بداية، له نهاية، له مسافة، منضبط. Nezmer ad d-nini ad ruḥeɣ s Iɛekkuren d amsafer. La, ad ruḥeɣ s Iɛekkuren. Teqqareḍ ad inigeɣ. Xaṭer كلمة السفر, illa di bab lfiqh, يعني أحكام السفر كثيرة جدا. منضبط, ayɣer d-nini منضبط؟ معناتها يمكن القياس عليه. Xaṭer ad d-fkeɣ ayen nniḍen الذي لا يمكن القياس. وبعدين مناسب للحكم. زيد أنه متعدي إلى الغير. Meɛna ad yili ɣur-k, ad yili ɣur-k, ad yili ɣur-k, ad yili ɣur-k. Ur nezmir ad nini wagi, tagi وصف خاص. مثلا، النبي صلى الله عليه وسلم يصوم صيام الوصال. Ad yuẓum ass kamel, ad yernu iḍ kamel, llan wigad ṣṣuḥaba bɣan ad xedmen am netta. Ini-asen ala. Ala, إنما يطعمني الله ويسقيني. Meɛna lqiyas ɣalaṭ. Tagi لا يمكن أن يكون tagi ɛilla. Asin keččini d ṛṛasul, nekkni ilaq ad nexdem akteṛ-ik yakk. Kečč ma teqqimeḍ 24 ssaɛa, nekkni ilaq ad neqqim 3 ayyam, 4 ayyam. Xaṭi. Wagi خاص به. Xaṭer llant aḥkam di السنة النبوية, ila ma qqaren ما يسمى بالسنة التشريعية والسنة غير التشريعية. Tagi السنة غير التشريعية. لا نقتدي به di lecɣal-agi. Ur nxeddem ara am netta. صيام الوصال. القيام يوميا، يقوم الليل يوميا. Netta d ṛṛasul, nekkni xaṭi. Nekkni lqiyam, balak si Remḍan ar Remḍan. Balak akka merra kul ccher, neɣ cehrayen, neɣ à peu près, iruḥ-ak yiḍes, ad d-tekkreḍ ad tẓalleḍ, ma ixreb-ak yiḍes. Llan wiyaḍ ad ten-iweffeq Rebbi, بسم الله ما شاء الله. Llan, الله يبارك، جزاهم الله خير الجزاء. الله يبارك. Merra yiwen taib, ixdem di rriba almi d ayen icceɛceɛ akk. Asmi t-id-ihda Rebbi, والله, t-irḥem Rebbi. مادام نذكر الأموات بخير. Asmi itub, tawba ɛajiba. Yerra-yasen akk ugad, les victimes-ines. Nek, والله, lukan ad ččeɣ leḥcic. Tawba. Qiyam lleyl f acḥal? F 1 n ṣṣbeḥ i ibeddu lqiyam alma d lefjer. Ad ttḥellileɣ, ad ttḥawateɣ. Ih, ar 2, ar 2. Niweḍ ar 3, c'est un acquis. Ak-iqqar nekkini zemreɣ, yerna bɣiɣ ad xedmeɣ rattrapage. Fell-as yeɛfu Rebbi. F 1 n ṣṣbeḥ, 4 swayeɛ, 5 swayeɛ, qiyam lleyl. Almi yemmut. Yeɛni حسن الخاتمة، ما شاء الله. Ad teẓreḍ جمال التوبة, daɣ amek ma itub yiwen ḥaqiqatan, changement radical. Ayɣer din tigi llant حالات استثنائية، ولكن العامة neqqim kan di العامة وخلاص. Lɛilla, lukan ad k-iniɣ lxemr, kif kif lxemr. لماذا حرم؟ Ayɣer ccrab d leḥram? أكرمكم الله. Ur tezmireḍ ad d-tiniḍ لأنه سائل. السيلان ليس وصفا منضبطا، وإلا صافي، ula d aman kif kif, ula d iɣi, ula d, la. Ilaq ad yili ɛilla munasiba, xaṭer ssukr, ccrab, yessawaḍ bnadem ad s-iruḥ leɛqel-is. Mi yesker, meɛna عطل العقل، والعقل مناط التكليف. لذلك ccreɛ yenna-d السكر، المادة المسكرة اللي تسكر، هي علة صالحة للحكم، bac neḥkem بالحرمة, ad d-tiniḍ wagi d leḥram. Ur d-qqareḍ ara xaṭer yettazzal am aman, neɣ ad d-tiniḍ xaṭer d azeggaɣ, neɣ d awraɣ, neɣ لا، لا يجوز. Xaṭi. Ad d-tiniḍ الحرمة لكونه مسكر. Tella علة الإسكار. Mačči d ssayalan, mačči d llawn, mačči d la couleur, mačči d ayen nniḍen. Axaṭer yessuffuɣ leɛqel. Dagi ad d-tiniḍ العلة إذا حضرت حضر الحكم. Tella kan ssebba-agi, ssiwel-as i lḥukm اللي هو الحرمة. D akken di tẓallit, ssiwel-as i lḥukm اللي هو الرخصة. Xaṭer lmuqim, lɛebd muqim, لا يسافر، لا يصلي ركعتين. Wagi يجوز له الجمع. Yesɛa ḍḍarura, yehlek, yettwaṭṭef s lecɣal, ssuffeɣ-as leɛqel ccɣel, ur ilḥiq ara iman-is, llant بعض الالتزامات لا تحتمل التأجيل، يجوز له. وقد ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه جمع Mačči lqeṣr ikun fi ssafar. Jemɛ ṣṣalawat, ṭhur d lɛaṣer, lmeɣreb d lɛica, tura llan tura ixeddamen, ad d-iffeɣ yiwen si lxedma, a sidi baba ur yettaweḍ ara alma d lɛica, atan deg ufurgu, atan di lkar, atan i tmacint, atan ila axiri, ɛadi. Yaǧuzu lahu, ṭṭef-it l'encombrement, kul lasbab llant. ما هو الدليل؟ الدليل، النبي صلى الله عليه وسلم جمع، yejmeɛ gar tẓulla, ṭhur d lɛaṣer, lmeɣreb d lɛica, في غير سفر ولا مطر, lehwa, xaṭer ma tella lehwa tameqqrant, mačči lehwa-nni tiqit n waman ad d-ɣlin seg igenni, dɣa la, la. Dagi dɣa llant axṭa fi teṭbiq, جمع في غير سفر ولا مطر ولا مرض. جمع. D acu i d-yeqqimen, كما قال علماء الحديث, yeqqim-d أسباب أخرى. أسباب أخرى, tikwal ad tafeḍ iman-ik tettewxenqeḍ mliḥ, kul yiwen ijerreb deg yiman-is. Ur k-iteffeɣ ara leɛqel, Ṛebbi ɣafur raḥim, يجوز لك الجمع. Yella daɣ ayen nniḍen, ad truḥeḍ d amsafer. Aql-ak d amsafer. Iǧuz dagi ara teẓẓleḍ deg uxxam-ik, ad tẓalleḍ ṭhur rebɛa, lɛaṣer rebɛa. Mačči ma teffɣeḍ, ma yeṭṭef-ik lḥal da, qbel ad tdimariḍ, ikcem-d lweqt n tẓallit, ur txeddmeḍ ara lqaṣer n ṭhur. Txedmeḍ kan rebɛa, teẓẓalleḍ xaṭer aql-ik deg uxxam-ik. Mazal ur tebdi ara leḥkam, alamma tebdiḍ tikli. Ma d lɛaṣer, mi k-teṭṭef dihin, tesɛiḍ rekɛatin. Ṣafi, kul ḥaǧa tesɛa lḥukm-ines. Lqaɛida tis sebɛa, الظن هل ينقض بالظن أم لا؟ الظن لا ينقض بالظن. الظن لا ينقض بالظن. لا ينقض إلا بنص صريح أو بإجماع. الدوائر llant دائرتان di ccreɛ. Tella دائرة القطعيات. La première zone, قطعيات. Tella deuxième zone, واسعة, الدائرة الثانية, isem-is الظنيات. الظنيات. القطعيات anda الأحكام الشرعية ثابتة. Kini acḥal taẓallit n lɛica, din d rebɛa rrekɛat. Ur nettemxalaf ara. Akini leɛcur, din d ربع العشر, 2,5%. Ur ilaq ara nemxalaf, xaṭer tigi قطعية. Deg-s nuṣuṣ. الربا حرام. الكذب حرام. الغرر حرام. الاحتكار ممنوع. وهكذا. ممنوعات القطعيات. طاعة الوالدين واجب، فرض. Tedduḍ, llant lwaǧibat, llant lmakruhat, llant lmendubat, llant lmustaḥabbat, llant kulci yella. Tga dagi, ddayra-agi, anda d-banent leḥkam, banent-d leḥkam, dayen. Ad k-iniɣ ما حكم الوفاء بالعقد. Ad d-tiniḍ waǧeb. Txedmeḍ leɛqed n liǧar, tessekraḍ-as taḥanut, keččini ilaq ad s-tefkeḍ taḥanut, netta ad k-ixelleṣ. الوفاء، tga dagi التزامات واضحة قطعية. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. Tella deuxième zone umi nsemma دائرة الظنيات. Dinna دائرة واسعة جدا. Dinna الاجتهاد مسموح، ولكن إذا كان yiwen اجتهد في دائرة الظنيات فتوصل إلى رأي، طبعا بشرط أن يكون عنده شروط الاجتهاد، خاطر ma din الاجتهاد ماشي، لا، لا، ilaq ad yili yesɛa ccuruṭ. Xaṭer ur yezmir ad yejtahad deg ḥaǧa ur tt-yessin ara. Siwa ma yeɣra-tt mliḥ. Ma yeɣra-tt mliḥ, yessen. Win yeɣran trisiti mliḥ, aw yejtahad. Neɣ ala, dihin ad tkecmeḍ taqfalt, ad tecɛel. Mi tebɣiḍ ad tt-tessenseḍ, mačči ad tuɣaleḍ ar dagi, atta dagi. Ixdem-ak-tt dagi. Wagi d lijtihad. Yuli daɣ lijtihad, ak-iqqar xaṭi, l'économie n trisiti s lḥaraka. Ma llan lɛibad, ad tecɛel, ma ulac, weḥd-s, bla ma tessumaḍ, tedduḍ. Mbeɛd lijtihad iruḥ, ṭaqa ccemsiya, ruḥ l'énergie solaire, ccemsiya. Dagi lijtihad. Wigad-agi ad ijtehden di ccɣel-nsen. Ur d-yettas ara yiwen ur yessin ara lecɣal-agi akken ad ijtehdeɣ. Mumkin yettbrikuli. Abrikuli-agi yella. Llan, ad tafeḍ yiwen yessen akk lecɣal-agi, la plomberie yessen cwiṭ, yessen. Ad iqader iman-is. Yaxi nniɣ-awen-d yiwen wass l'amr-agi. Ala ccariɛa ur nesɛi ara lḥerma. Kul ḥaǧa tesɛa lḥerma. Di ccariɛa, lukan ad nuɣal ar tin n tidet, win ur tt-neɣri ara s uṣuliha ur ihedder ara deg-s. ما عدا في الوعظ والإرشاد، في مجال الإفتاء والاجتهاد والنظر في النوازل، ad issusem. Zik nnan-ak yiwen ma yella ur issusem ara, يحجر عليه، يعاقب بالسجن. Abu Ḥanifa yenna-as amek? Yenna-as ukan tafeḍ yiwen aɣrum, isewway aɣrum, ulac l'hygiène. Ad t-teṭṭfeḍ, ad t-tawiḍ lḥebs, ad s-tɣelqeḍ taḥanut-is. Xaṭer ad yeddi-terwi akk tazmert n lɣaci. Ad yili d ssebba, ad yili d تسمم غذائي, ad ixdem lkuraj i wiyaḍ. Yenna-yas wigad-agi, nemsefham belli yettɛaqbu. Yenna-yas ma yella l'abdan sɛan lqima, ilaq ad nḥareb fell-asen. I l'adyan, i ddin. من هنا جاءت الجرأة. Tura lǧur'a, aql-aɣ tura di zzman yessewḥac, yewɛer, qerriḥ, qessiḥ. D acu nettayes ara kan, daywa, ma tiyita nečča. Nečča tiyita, ddin yečča tiyita. Aṭas i ikecmen ass-agi mmuten على غير الإسلام, ssebba d nekni, neskerh-asen tineslemt, nessebɛed-iten ɣef Rebbi subḥanu, tedduḍ. Ma d-iniɣ akka, neẓra iman-nneɣ. Xaṭer ssira-nneɣ txuṣṣ mliḥ. Mačči akka i tella, mačči akka ilaq ad tili. Dɣa surtout tura di zzman, teẓram akk, kulci yeshel, qqen allen-ik, teldiḍ imi-k. Qqen allen-ik, teldiḍ imi-k. Muckil. لذلك، أعود للقاعدة، لا ينقض الاجتهاد المبني على الظنيات إلا بنص صريح أو بإجماع، بإجماع. Xaṭer ma d-yas l'ijmaɛ, u l'ijmaɛ-agi, am akken i d-nessefhem في حلقة من الحلقات، هو إجماع neɣ اتفاق جميع neɣ معظم المجتهدين في وقت من الأوقات بعد وفاة النبي صلى الله عليه وسلم على حكم من الأحكام الشرعية في المجال الظني، ماشي في القطعي. القطعي لا يحتاج إلى اجتهاد. Fi qara yumkin ijtihad lmeɣreb tlata rkaɛat. D acu l'ijtihad tlata rkaɛat? Tlata rkaɛat iban, tlata rkaɛat. Ṣafi di lmajal n ḍḍenn. U dagi, smeḥt-iyi, même di lɛibadat, di lɛibadat llant tijdidin. Akken, هل يجوز الصلاة في الطائرة؟ Nekni neẓra nettẓalla deg wakal, aql-aɣ di lqaɛa. I di ṭṭiyara, هل يجوز ad tẓalleḍ di ṭṭaira? Tamezwarut. Tis snat, هل يسقط عنك القيام؟ Ilaq ad tẓalleḍ s waddud, s ibeddi. Di ṭṭiyara, ur tezmireḍ ad tbeddeḍ. Ur k-ttsemmiḥen ara ad tbeddeḍ. Ma tbeddeḍ kečč, bedden wiyaḍ mbeɛd. D acu d? Tis tlata, lqibla. Lqibla anda tella? Ur s-teqqareḍ ara i lkumandu, err-itt ɣer lqibla, ad ẓalleɣ snat rkaɛat. La yumkin. Tis rebɛa, est-ce que yeǧuz ad tẓalleḍ s tayemmum? Ad tawiḍ aẓru d amecṭuḥ s tayemmum. I ma ulac tayemmum, ulac, ur tewwiḍ ara aẓru. La aman, la tayemmum. هل أنت في حكم فاقد الطهورين أم لا؟ هل يجب عليك الأداء أم القضاء؟ Li'anna taẓallit عندها الأداء في وقتها، عندها القضاء، yeɛni ad tt-yeɣrem. Tigad-agi yakk, tagi di ṭṭiyara kan. Ima nekna-d si ṭṭiyara, nruḥ ɣer tmacint, ɣer lkar. Xaṭer ma ṭṭumubil deg ufus-ik, ad d-tiniḍ ad ggariɣ. U daɣ ad teggareḍ anda teggareḍ, deg l'autoroute ukad. Imi yella d lkar, dɣa tḥebseḍ. Ma yeǧuz ad tẓalleḍ. Ca telḥuḍ akka ɣer Lezzayer, lqebla d takka. هل يجوز أن تصلي إلى غير القبلة؟ Mačči ɣer lqibla. Neɣ xaṭi, ma ttṣellic ma walu, mi tiwḍeḍ ɣrem u xlaṣ. Ṣafi, bɣiɣ ad d-iniɣ الاجتهاد حتى في العبادات. Di zzakat, acḥal i yellan? Am akken nehder tikkelt-nni iɛeddan, nebder-d mes'ala. Yiwen izzenz akal i wayeḍ, ɛla ḥsab ssuma n ssuq, ila lbaram, acḥal mitrat? 500 alef i lmitra, neɣ 2 imelyunen i lmitra, neɣ 10 imelyunen i lmitra, teẓram imukan, amkan n tfellaḥt, neɣ n ttjara, neɣ kada, neɣ kada. Tezzenzeḍ akken i znuzun medden ssuma-nni. Après netta yufa lknuz, yufa ddheb neɣ lmaɛadin, yufa lpitrul, yufa. Est-ce que as-tiniḍ tura err-iyi-d akal-iw, ad k-rreɣ idrimen, zzenzeɣ-ak kan s 500 melyun, err-iyi-t-id. Ad k-fkeɣ amelyar, err-iyi-t-id kan. Neɣ amek ara nexdem? Muckila. Ṣafi, kečč akal-nni ad yuɣal umezwaru, neɣ n wis sin, neɣ s amezwaru i t-id-yeǧǧan, neɣ ad tawi ddewla, tigi akk nehder-d fell-asent. Lidalika ffɣent-d القوانين المسيرة للموضوع. Lqawanin-agi ansi d-kkant? D lfatawa. أصلها فتاوى. خاصة di مدرسة أهل الرأي. Yaxi هناك مدرستان شهيرتان، مدرسة أهل الحديث مقرها في المدينة المنورة، ومدرسة أهل الرأي مقرها في بغداد. بغداد عاصمة كبيرة جدا، أول مستشفى في الدنيا sophistiqué, بين قوسين، yella di Beɣdad. Tagi bac من معالم حضارتنا. والمستشفى للجميع، isem-is مشفى. Win ihelken, win iḥussen ad iruḥ. Ulac la duru la zuǧ. عن طريق الأوقاف، عن طريق الأوقاف. والوقف tagi من مقاصدها. Ayɣer d-nniɣ akk lehdur-agi? Bac ad d-iniɣ, din i d-teffeɣ مدرسة أهل الرأي اللي تفترض مسائل لم تقع وتجتهد لإيجاد حلول لمسائل لم تقع. Yeɛni, xeddmen الاحتمالات. Lukan ad yeḍru kada wa kada, d acu ara d-tini tcerɛit? Ur yeḍra ara, ha? Ulac acu yeḍran. Yeqqar kan, lukan ad yeḍru. Lukan ad yeḍru, d acu ad d-tini ccariɛa? Matalan, kwa k-inin, i lukan ad d-yaweḍ yiwen zzman, ad d-ssufɣen l'ADN-agi mi tt-id-ktacfen, seg cebbub-ik neɣ s cwiya deg idammen-ik, ad d-ssufɣen yiwen am kečč, photocopie. Ad xedmen le clonage. Wagi yusa-d après. Yusa-d deg 1996. L'amr-agi, ما يشبه هذا، مطروح في الفقه الإسلامي، الفقه الافتراضي. Mačči b'tefṣil-agi, ur ssinen ara lecɣal-agi, ulac-iten. La carte génétique, neɣ l'ADN, neɣ le clonage, ur ssinen ara. Lɛilm ur yewwiḍ ara di lweqt-nni. Walakin مدرسة أهل الرأي, ma yella ḥebsent dagi lmadaris, netta truḥ. Xaṭer lmadaris luxra qqaren-ak, دعها تقع ثم اسأل. Mi teḍra, steqsi. Ma ur teḍra ara, ur steqsay ara. Walakin lmadrasa-nni ad ak-teqqar, nekkni ad nesteqsi qbel ad teḍru. Ad nuɣal lqaɛida tis tmanya. الواجب الاجتهاد أو الإصابة. Wagi qaɛida tamina. Teqqar d acu d lwaǧeb? هل الواجب أن تجتهد أم الواجب أن تصيب الهدف؟ طبعا الجواب، acu d-yenna Lwancarisi? Yenna-d: الواجب هو الاجتهاد من أهله في محله. Teddez tebrez. Yekfa wawal. Lwajib, d acu i iwejben? Lijtihad, mačči liṣaba. Liṣaba ad tt-id-tawiḍ swaswa, ad tt-id-tawiḍ di la cible. Tagi, ma tzemreḍ. Lmeṭlub تجتهد, mačči تصيب الهدف. La. Yenna-yak, الواجب هو الاجتهاد لا الإصابة. Xaṭer liṣaba, tikwal tt-id-tawiḍ, tikwal tɣelḍeḍ. Ayɣer d-yenna Nnbi صلى الله عليه وسلم: من اجتهد وأصاب. Yejtahad yerna yiweḍ. فله أجران, sin. وفي رواية: إذا اجتهد الحاكم وأصاب فله أجران، وإذا اجتهد فأخطأ له أجر واحد. Ṣafi, lmeṭlub ad yejtahd bnadem, ma yewwi-tt-id swaswa, dɣa sin lujur i yesɛa, له أجران. Ma ulac, yiwen n lajer meḍmun, اللي هو أجر الاجتهاد. Sayyiduna Muɛad bnu Jabal, نذكر بالحديث, asmi t-iceggeɛ Nnabi صلى الله عليه وسلم قاضيا إلى اليمن, inna-as ad truḥeḍ, ad tuɣaleḍ juge. Zik d lfuqaha i ixeddmen la justice, d lfuqaha i ixeddmen la justice. Llan wigad ur neqbil ara, Abu Ḥanifa ur yeqbil ara. Ḥerṣen-t, ḥerṣen-t, yugi, yugi. Lxalifa lweqt-nni, asmi zzyarat akken i yugi, as-iqqar, ini-as, as-iqqar, ur zmireɣ ara. Abu Ḥanifa ur yezmir, netta wi izemren. Muqel kan amek zik ttagaden Rebbi. Tura zemren akk amḥayen-ik, ya, yezmer i kullec. Kullec yezmer-as. Iḥerṣ-it, as-iqqar, ur zmireɣ ara. لا أستطيع، لا أصلح. As-iqqar, ur ṣliḥeɣ ara. Mbeɛd lxalifa-nni yerfa, yefqeɛ, yezɛef, ini-as: كذبت, teskaddbeḍ. Ẓẓay, as-yini Abu Ḥanifa teskaddbeḍ. Abu Ḥanifa yeḥrec. Acu s-yenna? إذا كنت صادقا فلا أصلح، إذا كنت صادقا فلا أصلح. Teddez tefrez. Ma yella d tidet i d-nniɣ, ad d-qqareɣ ur ṣliḥeɣ ara. Ma d tidet i d-nniɣ belli skiddibeɣ, daɣ ur ṣliḥeɣ ara, xaṭer lqaḍi ur ilaq ara ad yeskiddib. Ḥasra. Lqaḍi ur ilaq ara ad yeskiddeb. Sans commentaire. الحديث واضح. اللبيب بالإشارة يفهم. S timi mebla imi. Nemsefham? Ini-as: إذا كنت صادقا فلا أصلح. Nniɣ-ak-d ur zmireɣ ara, لا أصلح. إذا كنت صادقا فلا أصلح. في الحالتين معا. Teffeɣ-d nnatija. Tatimma, ilaq ad tt-nẓer, أنه أقام عليه الحجة فاعتذر. Iḍleb-as ssmaḥ Abu Ḥanifa. Ilaq ad d-yini wagi. Ur nettɣimi ara kan din. Tban-as tidet, yenna-yas: "Semmeḥ-iyi, ɣelḍeɣ deg wawal-agi i d-nniɣ deg." Yalla, walakin mbeɛd yenna-yas: "يصلح غيري", mačči ala kečč i yellan, llan wiyaḍ, إلى آخره. ثم أنه yenna-yas: "فرض، فرض كفاية." Tura ikcem niqac ɛilmi. Yenna-yas: "فرض كفاية." Acu meɛna kifaya? Mačči ad nali akked les juges. La, ilaq ad nesɛu les juges, llan. Mačči ilaq ad nali akked les médecins, d ifellaḥen, d imaṣuten, xaṭi. Ur ilaq ara lḥirfa-agi ad ɣabent. Nehder-d fell-as tikkelt-nni iɛeddan. الحرف في المجتمع حكمها حكم الكفاية، هي فروض كفائية. إذا قام بها البعض سقط الإثم عن الباقين. والسلام. Melmi ara nesɛu ddnub, ma ur nesɛi ara amaṣut, ur nesɛi ara mécanicien, ur nesɛi ara ṭṭbib, ur nesɛi ara, dinna nesɛa ddnub. Mi ma llan, llan, كل ميسر لما خلق له. Alwancaris, imi d-yenna, إذن الواجب هو الاجتهاد لا الإصابة. وإن كان هو طرحها بشكل سؤال، هل الواجب الاجتهاد أم الإصابة؟ الجواب: الاجتهاد هو الواجب، ليس الإصابة. ولكن ركزوا معايا، الاجتهاد من أهله، seg imawlan-is, في محله، deg umkan-is. Ha-t-an tefra. Ilaq sin ccuruṭ-agi. الاجتهاد من أهله، seg imawlan-is. Yaxi nenna-d yakk lḥirf sɛant ccuruṭ, yakk. Smeḥt-iyi, wi maṣuten, les architectes, wigi akk ixeddmen génie civil, akk, Yakk ttemɛawanen les spécialités-agi. Ad tcukkeḍ ad d-yas yiwen wass ad ixdem lbaṭima annect-ilatt, yerna s zzǧaǧ. Tikwal d lxayal, tettwaliḍ akkagi ad izzi leɛqel-ik. Ih, normal. Normal, la technologie tella, tamusni tella, bac kan Ṛebbi yefka-yaɣ-d allaɣ. Yella yiwen ufaylasuf, taba fi nnihaya, yenna-yas: الإنسان عظيم بعقله، كيف تكون عظمة من خلق هذا العظيم؟ Yeɛni, ad tafeḍ bnadem yesɛa lmitra u 70, yebna lbaṭima neɣ gratte-ciel annect-ilatt, netta ad yeqqim d amecṭuḥ zdat, neɣ ixdem-d l'avion, ṭaïra, tcerreg igenni, yak akka. Netta d bnadem d amecṭuḥ, iṣneɛ-d ayen i t-iɣelben. S wacu? Beɛd tewfiq Ṛebbi subḥanu, d allaɣ-is, s leɛqel-nni i s-d-ifka Ṛebbi. Ṣafi, العقل, allaɣ, نعمة عظيمة i yessawḍen bnadem ad ixdem akk lecɣal-agi n ddunit, di la biologie, di la médecine, di l'architecture, di kullec, di l'astronomie, di leɛǧeb akk. Ilaq ad nissin win d-ixelqen leɛqel-agi. D Ṛebbi. Ṣafi, هذا هو الهدف. Après, sexdem leɛqel-ik akka iɛin Ṛebbi. Sexdem-it di tcerɛit, sexdem-it di tfellaḥt, di la technologie, di mkulci, tgerrez yakk. لذلك dagi يأتي الانحراف. Llan wigad yettwalin leɛqel-agi فألهوه. تأليه العقل. Bɣan ad s-fken lmaqam n Sidi Ṛebbi. Xaṭi. Ad iqqim kan leɛqel mexluq. Mexluq u salam. Lxaliq, le créateur, d Ṛebbi. Ur ilaq ara ad ɣ-iffeɣ leɛqel s yisem n leɛqel, ad d-nini leɛqel deg-s kulci. Ala. Yella wanda leɛqel ad yexdem, yella wanda ad yeḥbes. Dagi, akken yeqqar Abu Ḥamid Lɣazali, ṣaḥib Liḥya, yenna-yak: فيصبح العقل تابعا للنقل. النقل معناه الوحي. D netta ad t-itbeɛ kan dayen. Ha ɣad yenna Ṛebbi: يسألونك عن الروح. A sidi, قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. Dagi d-yusa layagi. Ur k-iteffeɣ leɛqel zeɛma, teṭṭfeḍ izem seg umeẓẓuɣ u kada, ṛṛuḥ. Yiwen ur yezmir, walu. Awi-d akk les caméras, awi-d kullec ayen tebɣiḍ, a sidi, umbeɛd les scanners, les radios, lɛebd atan dihin. Ad ten-twali di sbiṭar, alamma knan dayen. Truḥ, ansi teffeɣ ṛṛuḥ? Et pourtant, tawwurt teɣleq, ṭṭaq yeɣleq, kulci yeɣleq, teffeɣ ṛṛuḥ. Idan, lɛilm a ɣ-issiweḍ ad nagad Ṛebbi. إنما يخشى الله من عباده العلماء. Mačči lɛilm a ɣ-issufeɣ leɛqel, ad nuɣal ad nesserwat kan. Lidalik Abu Bakr Ṣṣeddiq, mi s-nnan: كيف عرفت ربك؟ Amek i tessneḍ Ṛebbi? Yenna-as: عرفت ربي بربي ولولا ربي ما عرفت ربي. Atan kulci din. Ur nniɣ-awen-d mi s-yenna winna العقل والعلم وكذا. العقل، العقل. نعرف ربي، ولكن أرجو. Leɛqel-agi rnu-yas lɛilm, mbeɛd sin-agi ad ttwcudden ɣer lweḥyi. Ad truḥ ddeɛwa salamat. Azekka, في يوم القيامة, ncallah ad nenǧeḥ di limtiḥan, xaṭer mačči sahel, c'est des modules. C'est vrai, qqar taẓallit, Remḍan, leɛcur u kada, mi daɣ di niveau-agi, meṭlub. Llan wigad inudan kecmen di ccekk. Uɣalen as-qqaren: Ṛebbi, efk-aɣ-d liman n temɣarin, efk-aɣ-d kan liman i lɛajaiz. Ya xuya, s wannuz, nunez-as i Ṛebbi, neqqim kan din. Ɛass iman-ik. لذلك أبو حامد الغزالي مرة أخرى، وهو ممن جرب هذا الأمر، yewweḍ النتيجة، acu yeqqar: النقل والعقل متلازمان كتلازم البصر والشعاع، لا تدرك الحقائق إلا بهما. Iẓri akked tafat ddukulen kif kif. Bac ad twaliḍ wagi, ad t-id-teɣreḍ, Mesǧid Ṛṛeḥma. Ad twaliḍ tigi trisiti, ad nemwali, ilaq iẓri, Ilaq tafat. Ma ulac yiwen, tura ma aql-i ɣelqeɣ allen-iw ur ttwaliɣ ara walu. Ldiɣ-tent ad ken-ttwaliɣ. I ma teldiḍ allen-ik di ṭṭlam, kif kif. Safi, sin-agi mutakamilan. Iṭebbeq tagi ɣef lɛeql akked lweḥyi. Lɛeql akked lweḥyi, akken i ddukulen. Lqaɛida idan, tenna-k, الاجتهاد من أهله في محله. D acu yeɛni في محله؟ يعني حيث يسمح بالاجتهاد. Ad uɣaleɣ tura ar Muɛad bnu Jabel, ur tettuɣ ara. Asmi s-yenna Nnbi عليه الصلاة والسلام, yes, بما تقضي بين الناس. Iweṣṣa-t, ini-as ad truḥeḍ ɣer Lyaman, mi ara d-tas ɣur-k taluft, amek ad tḥekmeḍ gar-asen. Ini-as بكتاب الله. Ayen yellan di Leqran. Leqran mazal ad d-inezzel, ur yeḥbis ara. Ini-as فإن لم تجد, ma ur tufiḍ ara, ini-as فبسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ssunna-inek, ayen ɣriɣ, ayen ssneɣ, ar ɣur-k. Ini-as فإن لم تجد, ad k-d-teɣli temsalt tajdiṭ. Tura ad s-nsemmi nekni النوازل, tajdiṭ. Amek? Ini-as أجتهد رأيي ولا آلو. Iǧǧa-yaɣ-tt-id qaɛida. Ad sxedmeɣ allaɣ-iw ayen umi zemreɣ. لا آلو، أي لا أدخر جهدا. في اللغة العربية، اللأي هو التعب، كقولك: أذهب إلى المسجد لقربه بلا لأي. Ad ruḥeɣ ɣer lǧameɛ imi yeqreb bla leɛtab. بلا لأي. آلو معنى لا أدخر جهدا، ولا آلو يعني ad xedmeɣ tazmert-iw. Nemsefham? Safi, Muɛad bnu Jabal, d acu i s-yenna Nnbi عليه الصلاة والسلام? Ini-as: الحمد لله الذي وفق رسول رسول الله لما يرضي الله ورسوله. Yeɛni, confirmé. Ṛṛay-agi d-yenna igerrez. Yefka-yas le feu vert, الضوء الأخضر, bac ad yexdem s ṭṭariqa-agi, s la méthodologie-agi i d-yenna. Nemsefham? Ad uɣaleɣ, إذن الاجتهاد هو الواجب من أهله, seg imawlan-is, ugad yesɛan ccuruṭ n الاجتهاد. في أمور الدنيا كل في مجاله. في أمور الشريعة من أهل الاختصاص. Daɣ yezmer ad d-yini yiwen d yiwen, a weldi, llant ccahadat, yaxi nehder-d fell-asent. Ur ttuɣal ara s lmewḍuɛ-agi, ɛyiɣ deg-s, dayen. الشهادة لا تجزئ وحدها. الشهادة لا تعبر حتما عن المضمون ولا تحقق الغايات والمقاصد. العبرة بالحقيقة لا الوثيقة. إذا اتفقت الحقيقة مع الوثيقة، الله يبارك. Tewwiḍ-d lkaɣeḍ, diplôme, le contenu yelha, ما شاء الله. إذا خالفت الحقيقة الوثيقة، أو الوثيقة الحقيقة، فالعبرة بالحقيقة لا بالوثيقة، حتى في أمور الدنيا. Ad tafeḍ yiwen ad k-d-yawi leɛqed, un contrat. Zeɛma sûr iṣeḥḥa. Ma iṣeḥḥa, Allah ibarek. Ẓẓay ad d-iniɣ awal-agi, mi ilaq ad t-id-iniɣ. Xaṭer mačči akk lekwaɣeḍ ṣeḥḥan, mačči akk lɛuqud ṣeḥḥan. ولا حول ولا قوة إلا بالله. Ṛebbi mi d-yenna: ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. Surat Qaf 18. Mbeɛd yenna di surat Lmaida, الآية الأولى: يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. Nemsefham. Ṣafi, إذن الواجب وهو الاجتهاد من أهله في محله. Dagi ad d-tas lqaɛida nniḍen: لا اجتهاد في مورد النص. Ula di l'administration, tafeḍ yiwen d yiwen chef de service neɣ directeur, ad s-yini ixeddamen, llan les textes. Ah ben, il faut respecter les textes, dayen. Llan textes. Kini Allah ɣaleb, c'est les textes, dayen. Ur zmireɣ ara, acu i xedmeɣ, Allah ɣaleb. Ih. Anda ulac le texte, يجوز الاجتهاد. Ad tili la marge di ccariɛa أيضا. المسائل التي وردت فيها نصوص قطعية ثبوتا ودلالة، dinna لا اجتهاد في مورد النص. Anda nniḍen تجتهد. مثلا، Ṛebbi yenna-d fi Lqur'an fi سورة المعارج، الآية 24، 25: والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم. Ṛebbi ad d-iqqar ssufɣet leɛcur, ur d-yenni ara acḥal. Qbel ad d-inṭeq lḥadit, lɣaci ssufuɣen u xlaṣ. Ssufeɣ kan, d aya. Serreḥ, Ṛebbi ad d-iserreḥ. Ṛebbi yefka-ak-d lerzaq, ṣeddeq, ssufeɣ. Almi d-tenṭeq ssunna, tenna-d, tefka-yaɣ-d les détails. Xaṭer Lqur'an iqqar حق معلوم، ولكن غير مذكور. Tura ass-agi di lqanun akken d-iffeɣ un texte. Après ad ffɣent les textes nniḍen, تبين الإجراءات التنفيذية. Dagi d la loi, dagi d le décret-nni, مراسيم تنفيذية. لازم. Ma ur d-ffiɣent ara النصوص التطبيقية. Amek ad tṭebbqeḍ le texte? Ur tezmireḍ, ad nettraǧu. Di ccreɛ, Lqur'an Lkarim yenna-d: والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم. الناس يتبرعون، يتصدقون. Asmi d-tenṭeq ssunna, tenna-d أوعية الزكاة, timẓin, irden, ddheb, lfeṭṭa, zzit, yakk, إلى آخره. Mbeɛd ad nuɣal مقاولات, les entreprises, ixxamen, ṭumubilat, عروض التجارة, ad nuɣal mbeɛd izgaren, lmal, ileɣman. Wi d-yennan akk les détails-agi? D ssunna. D ssunna nnabawiya. Wali kan dagi, daɣ رسالة لمن يقول نحن قرآنيون. Ur neḥwaǧ ara ssunna. La ḥawla. Waḍ tɣab tmusni, waḍ amek i dérapage annect-ilat. Lukan ad k-d-fkeɣ tura 1000, si tura alma d lɛica, bon, d lweqt kan i ulac. Ssaɛa, ad k-d-fkeɣ 1000 mes'ala, ulac, di ssunna kan i llant, ulac-itent akk di Lqur'an. Amek ara nexdem iman? ولكن في إحالة، Ṛebbi yenna-d في سورة النساء، الآية 58: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. Mbeɛd yenna-d: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. Ṣafi ad tafeḍ di الأوامر والمنهيات، النواهي، كثيرة di ssunna nnabawiya. Deg uḥric kan n zzakat, كل التفاصيل وردت في السنة ولم ترد في القرآن. الأوعية الزكاة والأنصبة وإلى آخره. Ad nuɣal mbeɛd أصناف الذي المستفيدين من الزكاة، نعم. Akken i ɣ-dagi yenna-d Ṛebbi di سورة التوبة، الآية رقم 60, d wigad-agi ara yesfaydin: إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها. Laṣnaf i d-yusan, tmanya laṣnaf i yellan di surat Ttawba, الآية رقم 60. Dɣa, Allah, بسم الله ما شاء الله, kulci yecbeḥ, kulci yemleḥ, s tmusni ad nemsefham بكل سهولة. Lqaɛida tis tesɛa tenna-d: الحكم بما ظاهره الصواب والحق وباطنه خطأ وباطل، هل يغلب حكم الظاهر على حكم الباطن فتنفذ الأحكام، أو يغلب حكم الباطن على حكم الظاهر فترد الأحكام؟ Tagi من القواعد الفقهية الطويلة. Tagi ɣezzifet, yenna-tt-id الإمام الونشريسي. Lqaɛida tis tesɛa: الحكم بما ظاهره الصواب والحق. Ad neṭṭef lǧuz-agi. Wagi نستعين بقاعدة nniḍen. نستعين بقاعدة, acu d-teqqar? Tenna-d: علينا بالظاهر والله يتولى السرائر. D aya kan. Nekni نحكم على الظاهر، لا نحكم على الباطن. Matalan, yiwen ma k-d-yawi leɛqed, ad tewɛuḍ leɛqed. Yalla, ad d-yawi carte grise, yalla. Carte grise, neɣ ɛaqd milkiya. Carte grise yekteb yisem leflani. Ḍḍahir, ṭumubil-ines. Madam d isem-is i yellan din. Ḍḍahir, ṭumubil-ines. Ad d-tawiḍ ama s ccreɛ, ama s lqanun, ama s la logique. Ad d-issufeɣ la carte grise, yekteb isem-is, ines. Ittafaqna. Walakin yezmer lḥal, yezmer lḥal, di tidet, di lḥaqiqa, annu baba-s yefka-yas idrimen, yenna-yas: "Ruḥ aɣ-d ṭumubil n tfamilt, nneɣ yakk, mačči inek weḥd-k." D lkaɣeḍ kan, d aya. Idrimen, win ur d-duru ur t-id-yefki ara. Kulci n baba-s. Ṭumubil-agi n tfamilt. Kac nhar i iḍerrun gar-asen ad awḍen s axxam n ccreɛ. Ṭumubil ad tt-yawi winna. Obligé ad tt-yawi. Lqaḍi لا يعلم الغيب. Lqaḍi يحكم بالظاهر. Lmeɛna-is ad imuqel kan ayen d-iḍehren, ayen d-ibanen. Ad s-yini la carte grise n leflani, ṭumubil n leflani. Qeṣ. Ad d-yas baba-s, a sid lqaḍi, wallah ma yefka duru. S-yini nekkini ad ḥekmeɣ s ḍḍahir. Lqaḍi yesɛa lḥeqq. Acu ara yexdem? Yesɛa lḥeqq. Zid, ad d-yas yiwen ixdem, iruḥ ad iṣegged, ad iṣegged tasekkurt, sekkuri neɣ awtul neɣ, iwet awtul, iḥuz argaz. Iḥuz, isderɣel-it neɣ yenɣa-t neɣ. Ur ɛniɣ axxam di ssawleɣ. Ṭayeb, wagi qatil. D aya d-nini. قاتل على وجه الخطأ. هو الأصل. Siwa ma yella wi d-yewwin ddalil belli iɛemmed. Am tigi i iḍerrun tura di rrebrab-agi iberdan, wa in kan dagi aṭas n wawal i yellan, accident de voiture, yemmut yiwen. Atan tura acḥal ttmettaten ussan-agi daɣ, tmanya, atan dihin. En gros, d rrebrab direct. إرهاب الطرقات. Ad laṣel ad d-nini هو قتل خطأ. قتل خطأ. Même tajmaɛt-nni ma ruḥen akken ad ḍelben ssmaḥ ukk ad s-inin. Dayen, tettwaqadreḍ. Akka. Tettwaqadreḍ. الأصل هو القتل الخطأ. نحكم بالخطأ. Di neḥbes kan da. Meɛna ma yella nufa lmeɛlumat nniḍen di lkunṣṭa, argaz iṭṭef-d 160 kilomètres fi ssaɛa, ixdem kada, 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 ad yuɣal dagi, ad as-neḥkem بأنه قتل عمدي. Liwen mi txulfeḍ lqanun bhad ccekl, acu tettrajuḍ? Tettrajuḍ kan, baɛid ccer, lmuṣiba tḍerru, teḍra-d. صافي، لأن بمخالفتك الصريحة dagi ينتقل الحكم من الخطأ إلى العمد. Balak dagi teḥwiǧ cwiya n wawal n zzyada. Ima yella yiwen iwala lweḥc iẓdem-d f umdan, d lweḥc neɣ d azrem neɣ kada, iwet-it s temkḥelt neɣ s ssif, bac ad iwet lweḥc-nni, iḥuz amdan-nni, yemmut. Dagi tura, netta nniya-s, yebɣa ad iṣuvi amdan-nni, yebɣa ad t-iṣuvi, ad t-isellek, xaṭer yugad lweḥc-nni ad t-yečč neɣ ad t-ineɣ. Ama netta finalement d t-yenɣan, ama s rrṣaṣ, ama s wayen nniḍen. Dagi, lqaɛida, ma nṭebbeq lqaɛida-agi, akken nekni علينا بالظاهر، يعاقب قضاء لظاهر الفعل، xaṭer yenɣa, ويجازى ديانة لنيته والله أعلم به. Ṛebbi yeẓra belli nniya-s, ad k-yini nekk nniya-w bɣiɣ ad t-ṣṣufiɣ, ɣelḍeɣ, ḥuzeɣ-t. Ih, ɛla ḥsab nniya-k ad k-iǧazi Ṛebbi. Meɛna mačči da, di laxert. I dagi, la. Dagi, ad tettuɛaqbeḍ. Lɛiqab ad iruḥ dagi, mbeɛd ad yili wawal, ad yili d qetl lxaṭa, ɛla sabil lxaṭa, ur iqsid ara iḥeddat nnatija-agi, ila axiri. Bɣiɣ ad d-iniɣ belli timsal-agi, lqaɛida-agi muhimma jiddan. Ad nuɣal ar ɣur-s di teṭbiqat i d-iteddun. Ass-agi nɛeddi fell-as, ad d-nefk kan ayen ilaqen. الحكم بما ظاهره الصواب والحق. Ayen d-iban d ṣṣwab neɣ d lḥeqq. نقضي به. هذا هو الأصل. تنفذ الأحكام. ولكن هل يغلب حكم الظاهر؟ نعم، يغلب حكم الظاهر. فتنفذ الأحكام. نعم يا الونشريسي، تنفذ الأحكام. أو يغلب حكم الباطن والحق على حكم الظاهر فترد الأحكام. Dagi, هذا الأمر يبت فيه بالتحقيق. Dagi ad yili wawal ɣezzif. Tteḥqiq-agi بقدرات البشر، بقدرات البشر, Nnbi صلى الله عليه وسلم, nejbed si ssunna u ssira, ad d-asen sin d ixṣimen, sin d ixṣimen. Mbeɛd acu asen-iqqar? لعل أحدكما ألحن من الآخر. Ad yili yiwen ur yesɛi ara lḥeqq, ameɛna yessen ad yehḍer. Yessen ad yehḍer, wayeḍ nniḍen yesɛa lḥeqq, ur yessin ara ad iddifandi ɣef lḥeqq-is. Yaxi d ayen tẓermim di ddunit-nneɣ, a? Ad tafeḍ yiwen meskin, wellah ar yesɛa lḥeqq. Ameɛna mi d-yenṭeq ad ihudd iman-is, a? Mi d-yenṭeq ad iḍur iman-is. Ur yessin ara ad iddifandi ɣef yiman-is. Llan wigad-agi. Yella wayeḍ nniḍen, ur yesɛi ara lḥeqq, hat ad nuɣal, ur yesɛi ara lḥeqq, ameɛna ur yelli ara di ṣṣwab, ameɛna ad issexdem akk limkanat i yesɛa bac ad s-issels i lbaṭel abernus n lḥeqq, neɣ ad ikkes i lḥeqq abernus n lḥeqq, ad yuɣal d lbaṭel. Dagi as-yeqqar Nnbi عليه الصلاة والسلام, ma yella akka, إنما هي قطعة من النار. D ay yellan, ccɣel am akken ad ten-id-ismektay s laxert. Ilaq ad teẓrem belli tella laxert. Ma tewwiḍ amursu n wakal s trafic, neɣ s ukellex, neɣ txedmeḍ certificat de possession, neɣ ttaqadum lmuksib, neɣ tẓaẓeḍ tilisa, neɣ, إنما هي قطعة من النار. La justice divine. Wagi d ṛṛasul, d ayen umi yezmer ad t-yexdem, ha? Yexdem ṛṛasul. Bac ad d-iqqim الحق المطلق عند الله. Tura di ddunit aql-aɣ ad nettazzal akk, ad neɛreḍ yakk, ad neɛreḍ. D acu ilaq nejtahid. Ama d lqaḍi ilaq yejtahid, ad iɣer dossier mliḥ u kada, ad ixdem l'enquête, ad ila axiri. Ama d kunwi, nekkni akken ma nella, ad k-id-tas taluft, tḥeqqeq, deqqeq, ayen umi tzemreḍ. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Mbeɛd ad tt-terreḍ i Ṛebbi subḥanu, la justice divine. Yak akka, ayɣer d-yenna Ṛebbi deg wawal-is? Yenna-d: في آخر ما أنزل. Laya taneggarut i d-yusan di surat Lbaqara, laya 281. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. Xemmemet, ḥezzbet i wass aneggaru, deg ad tuɣalem akk ɣer Ṛebbi subḥanu, kul yiwen ayen izreɛ ad t-iɣellet. Ad d-tban tidet, ad d-iban lḥeqq, akken d-yenna Ṛebbi fi axiri surat Zzumer: وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. Am akken aɣ-d-iqqar, ma tjerrbem lbaṭel rẓayen di ddunit, di laxert ur ttagadet. Dagi d lḥeqq lmuṭleq. Lidalik, llant temsal frant di ddunit, llant temsal ad frunt di laxert, mačči di ddunit. Welqaɛida-agi, nnan-d lfuqaha, من أصعب القواعد. الظاهر، الباطن، الحق، الباطل. D acu nekkni, أمرنا بالاجتهاد. Ad nexdem tazmert-nneɣ d aya kan. Ma nexdem tazmert-nneɣ, Ṛebbi yenna-d: لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Yenna-d: اتقوا الله حق تقاته. Daɣen yenna-d: ما استطعتم. Ɛla ḥsab tazmert, ad nkemmel, ncallah, القواعد الفقهية, Limam Lwancarisi, di dders i d-iteddun, ma irad Ṛebbi. Ǧǧiɣ-awen talwit, ar timlilit, sslam Ṛebbi fell-awen.